ሰላም ጤና ይስጥልን እንዴት ናችሁ የአሬክስ መስፍን ዩቲዩብ ተከታታዮች እንደው እንግዲህ በፓርት-2 ስለ ታይሮይድ ዲስኦርደር ነን ፋርማኮሎጂካልና ፋርማኮሎጂካል ትሪትመንት ላይ ተገናኝተናል በባለፈው አጠቃላይ ስለ ኢንትሮዳክሽኖቹና እንዲሁም ደግሞ ስለ ዲያግኖሲሱ ስለ ክሊኒካል ፕሬዘንቴሽኑ በስፋት ለመዳሰስ ሞክረናል ዛሬ ደግሞ እቺኛዋን በተወሰነ ደረጃ ነን ፋርማኮሎጂካል ቴራፒ የሚለውን ለማየት ሞክረን ነበር ዛሬ እንግዲህ ከዛ ጀምረን አጠቃላይ ትሪትመንቶቹ ምን ይመስላሉ የሚለውን እናያለን ምክንያቱም ስፔሻሊ ኮንሲደር ምናረገው Hyperthyroidism ወይም ደግሞ Thyrotoxicosis የሚለው ላይ ነው እንግዲህ ይሄ በሽታ እንግዲህ በጣም አደገኛ በሽታ እንደሆነው በራሱ ሳይሆን ለሌሎችን ሆርሞኖች የመነካካት አቅም ስላለው ኢቭን ኒውሮሎጂካል ዲስኦርደር ራሱ እስከማምጣት ደረጃ እንደሚደርስ እንግዲህ በፓርት 1 ላይ በስፋት ለመዳሰስ ሞክረናል በጣም ቻሌንጅፉል የሆነ ነን ኮሚኒኬብል ዲሲስ የሆነ ነው ማለት ነው ስለዚህ ነን ፋርማኮሎጂካል ትሪትመንት ላይ እንግዲህ ስናይ ባለፈው እንደተነጋገርነው ሰርጂካል ሪሙቫል ስፔሻሊ ግላንዱ ላርጅ ግላንዲዮ ከ80 ግራም በላይ በሚሆንበት ሰዓት እንደሚያስፈልግ ነው የኛውም ደግሞ እንግዲህ ሲቨር ኦፍታልሞፓቲ አለ እንደገና ደግሞ ላክ ኦፍ ሪሚሽን ኦን አንቲ ታይሮይድ ድረግ ትሪትመንት የሚፈጠር ከሆነ ነው ይሄን ብቻም ሳይሆን ለከዛ ትሪትመንትን ከማለታችን በፊት ወደ ሰርጀሪ ሪሙቫል ከመሄዳችን በፊት የሚያስፈልጉ መድኃኒቶችን መስጠት ያለብን ለምሳሌ ከቲዮናማይዶች ውስጥ propylthiouracil እና methimazole ቢባሉት መድኃኒቶችን መስጠት እንደሚጠበቅብን አትሊስት እስከ 2 ወር ድረስ መሆኑን ተነጋግረናል እንዲሁም ደግሞ ከዛ ቀጥሎ ደግሞ iodine ፎሎ አፕ ማድረግ እንዳለብን 500 ሚሊ ግራም ፐር ዴይ ሪከመንድ እናረጋለን ለ15 ቀን ማለት ነው ይሄን ብቻም ሳይሆን እነዚህ ሌቮታይሮክሲን ብለን ምንጠራት እንግዲህ ሌቮታይሮክሲን ብለን ምንጠራው እንግዲህ ለሃይፖታይሮይዲዝም ትሪትመንት የሚሆን ነው እሱም ጭምር እንግዲህ በዚህ ውስጥ የትክክለኛ ታይሮይድ ነው ወይስ አይደለም የሚለውን አይደንቲፋይ ለማድረግ እንደምንጠቀምና እንደምንቀጥል የማለት ሞክረናል እንዲሁም ደግሞ ከፕሮፊላክሲሶች ውስጥ እንግዲህ ስፔሻሊ ሳይና ሲምፕተሞቹ ሪዲዩስ በማድረግ ከሚታወቁት ቤታ ብሎከሮች ውስጥ ፕሮፕራኖሎል የሚለውን አትሊስት እስከ 10 ቀን ድረስ ከአፍተር ሰርጀሪ መውሰድ preoperative and 7 to 10 days after surgery to maintain pulse rate than 60 and 90 minutes per minute combined pre-treatment with propranolol and 10 to 14 days potassium iodide shall be advocated የሚለውን በዛሱን እንድታስቡልኝ ይፈልጋለሁ ማለት ነው ስለዚህ እሱ ራሱን የቻለ ትልቅ ትኩረት እንደሚያስፈልገው ነው ማለት ነው እንግዲህ ታይሮቶክሲኮሲስ ብለን ምንጠራው ወደ ዋናው ትሪትመንት ስንመጣ እንግዲህ የትሪትመንቶቹ እንግዲህ የሚሰጡ መድኃኒቶች አሉ ሁሉም መድኃኒቶች አይደለም የሚሰጡት ፕሪፈረብል ምናረጋቸው የቶቹ ናቸው ማለት ነው አሁን እዚህ ላይ እንግዲህ ብዙ ጊዜ እንግዲህ እነዚህ ትሪትመንት ላይ ጥንቃቄ ማድረግ ይኖርብናል ብዙም ጊዜ ሲኦሲም ላይ ካያችሁ ከዛ ጋራ ተያያዥነት ያላቸው ነገሮች ላይ ነው እንግዲህ የሚያተኩረው ማለት ነው ስለዚህ ቲዮኒዩሪያስ የሚባሉ ወይም ደግሞ ቲዮናማይድ የሚባሉ መድኃኒቶች አሉ PTO and methimazole block thyroid hormone synthesis ይላል ስለዚህ PTO እና እንዲሁም ደግሞ methimazole carpimazole ብለን ምንጠራቸው መድኃኒቶች አሉ ስለዚህ እነዛ መድኃኒቶች ደግሞ ሆርሞኑ ወይን የታይሮይድ ሆርሞንን ሴንቲዛይዝድ እንዲያሆን ብሎክ በማድረግ ይሄ እንግዲህ peroxidase enzyme system of the thyroid preventing oxidation of trapped iodide and the subsequent incorporation into iodothyroxine ብለን ምንጠራቸው እንግዲህ into and ultimately iodothyronine ወይም ደግሞ organification and by inhibiting coupling of ይሄ እንግዲህ ሞኖ iodide thyroxine ብለን ምንጠራቸው እና ዳይ እነዚህ ሁለቱ ኮምባይን በሚሆኑበት ሰዓት T3 ይሰጡናል ሚት እና ዲት ብለን ምንጠራቸው አንድ ላይ ኮምባይን ከሆኑ T3 ፎርምድ ያደርጋሉ ስለዚህ T3 ነው ደግሞ ትልቅ ኮንትሪቢዩሽን የሚጫወተው ፍሪው እሱ ነው እንደገና ደግሞ ዲቴክት ማድረግ ምንችለው በብዛት እዛ ላይ ነው ትኩረት ምናደርገው T4 ላይ እንግዲህ T4 ላይ ደግሞ ሁለቱ አንድ ላይ ኮምባይን በሚሆንበት ሰዓት T4ን ፕሮዲዩስ ያደርጉልናል ስለዚህ እነዚህ እንግዲህ peroxidase የሚባሉ ኢንዛይሞች ወይ በካታሊስቶች አማካኝነት ነው ስለዚህ የነዚህ ኮንቨርሴሽን እንዳይፈጠር ማድረግ ማለት ሚት ከዳይት ጋራ ኮምባይን ሆኖ T3 እንዳይፈጠር ወይ ዲት ጋራ ኮምባይን ሆኖ T4 እንዳይፈጠር ነው but not methimazole ይላል
ስለዚህ ፒቲዮ ነው ሪከቨር የምትለው ነው በት ኖት methimazole also inhibit peripheral conversion T4 ወደ T3 እንዳይቀየር የማረግ አቅም አላት ፒቲዩ ማለት ነው ግን እቺ ማና methimazole ወይም carpimazole አያካትትም እያለን ያለው የያሊ ኢኒሻል ዶዝ ኢንክሉድድ ይላል ፒቲዩ ከ300 እስከ 600 ሚሊ ግራም ዴይሊ ነው ዩአሊን 3 ኦፍ 4 ዲቫይድድ ዶዝ ነው ኦር methimazole 3 to 60 ሚሊ ግራም ይሄ በ30 ሚሊ ግራም እስከ 60 ሚሊ ግራም ፒቲዩ ደግሞ ከ300 እስከ 600 የአንድ ዜሮ ልዩነት አለው ማለት ነው ኮ ዴይሊ ጊቭን 3 ዲቫይድድ ዶዝ ነው ኤቪደንስ ኤግዚስት ዛት ቦዝ ድረግ ካን ቢ ጊቭን አ ሲንግል ዴይሊ ዶዝ ነው አብዛኛው እንግዲህ እንደምታዩት በሲንግል ዶዝ ነው የሚጀምራል እንግዲህ ከትንሿ የሚጀምርበት ከነዛ ጋር የሚያያይዙበት ነገር ሲኖር improvement in symptom and laboratory abnormality should occur within 4 to 8 weeks no at which time tapering regimen to maintenance dose can be started tapering di ቀስ ያለን የምንቀንስበት ነው make dosage change monthly because the endogenous produced T4 will reach new steady state concentration in this interval ስለዚህ አዲስ dose regimen እንጀምር እንችላለን typically daily maintenance dose are P2 56 to 300 mg and methimazole is 5 to 30 mg continue therapy for at least 4 year to induce long term remission ለማምጣት ቢያንስ ለሁለት አመት ከአመት እስከ 2 አመት ድረስ methimazole ይሁን ፒቲዩ ብለን የምንጠራው መድኃኒት ፒቲዩ እንግዲህ propylthiouracil ብለን የምንጠራው መድኃኒት እንሰጣለን ሪከመንድ እናረጋለን ማለት ነው ሞኒተር ፔሸንት every 6 to 12 months after remission ስለዚህ remission ራሱ ካለ every በየ6 ወር ወይም በየአመቱ ሞኒተር ማድረግ ይኖርባል if relapse occurs ካለ alternate therapy with radioactive iodide ብለን የምንጠራቸው is preferred to the second course of antithyroid drug ስለዚህ በመጀመሪያ ደረጃ recommend የምናረጋቸው ቲዮናማይድ ብለን ምንጠራቸውን as a first line option እንጠቀማለን በእነዛ ግን ቢያንስ እስከ 2 አመት ድረስ ከወሰዱ በኋላ ምንም አይነት ለውጥ ማይኖር ከሆነ ወደ second line ስንሄድ እንግዲህ radioactive iodoidዎችን እንጠቀማለን because subsequent course are less likely to induce remission ስለሆነ ነው የሚለው minor adverse reaction includes rheumatic maculopapular rashes ይኖራል arthralgia ይኖራል fever benign transit leukopenia white blood cell ላይ ማለት ነው the alternative thiourea may be tried in this situation but cross sensitivity occur 50% ነው in patient ላይ ሊከሰት የሚችለው ነው major adverse effect included agranulocytosis ስለዚህ agranulocytosis ተፈጠረ ማለት ደግሞ just በጣም ለምሳሌ እንደ central nervous system ውስጥ አክት ከሚያረጉት ስፔሻሊ ሲዞፍሬኒያ ላይ በዚህ በጣም የምትታወቅ ክሎዛፒን ብለን የምንጠራት መድኃኒት ናት እነዚህ ውስጥም ደግሞ በጣም የሚታወቁበት እንግዲህ with fever malaria gingivitis oropharyngeal infection and granulocyte count less ልብ በሉ ከ250 ሚሊ ግራም ማነው ሚሊሜትር በታች ነው aplastic anemia አለ lupus like syndrome polymyositis GI intolerance hepatotoxicity እና hypoprothrompinemia ብለን ምንጠራቸው እነዚህ በብዛት አንቲታይሮይዶች ላይ ሊከሰቱ የሚችሉ ናቸው ማለት ነው if it is occur agranulocytosis usually develop in the first 3 months of therapy routine monitoring is not recommended because it is sudden onset ስለሆነ ምን አይልም ነው የሚለው recommend አናረግም ስለዚህ because the risk of serious hepatotoxicity P2 should not be considered first line therapy ስለዚህ hepatotoxicity ካለ P2 recommend አናረግም ነው ስለዚህ ማያውለው as እንደምን እንደ first line therapy except during the first trimester of pregnancy ስለዚህ ለፕሬግናንሲ ላይ ሱ ትንሽ ሴቭ የመሆን አቅም ይኖራቸዋል ሲጀመርም እነ ፒቲዩ እና methimazole ብዙ ምንተና ፕሬግናንሲ ላይ አሪፍ ናቸው ተብሎ የሚታሰባል በተለይ እንደ carpimazole ተብሎ ነው እንግዲህ estimate የሚደረገው where risk of methimazole induced impuropathy may exceed that P2 induced hepatotoxicity intolerance to methimazole and thyroid storm ይኖራል ቀጥሎ iodide ይላል iodide acutely block thyroid hormone release ነው ይሄ ደግሞ ወዲያውኑ immediately ከታይሮይድ ሆርሞን የሚመጡትን iodide block የማድረግ አቅም አለው inhibit thyroid hormone biosynthesized by interfering with intrathyroidal iodide use and decrease size and vascularity of the gland ስለዚህ ግላንዱ ላይ ደግሞ በመቀነስ ትልቁን ድርሻ የሚጫወቱት መድኃኒቶች እነማን ናቸው ብንባል
አዮዳይዶች ናቸው ማለት ነው ምክንያቱም ከባዮሲንቴዛይዝ ጨምሮ ኢቭን ቫስኩላሪት ኢሹም ካለ ሳይዝ ኢሹም ካለ እነዛም በሙሉ የመቀነስ አቅም አላቸው ሲምፕተም ኢምፕሩቭመንት ኦከር ዊዝን 2 to 7 days ነው ይላል of the initiation therapy and the serum T4 and the T3 concentration may be reduced for few weeks ስለዚህ እነዚህም T4 እና T3 ኢንዲኬት ከሚያደርጉት ውስጥ ታይሮይድ አለ የለም የሚለውን ከሚገልጹልን ውስጥ እነሱንም ቢያንስ በሳምንታት ውስጥ የመቀነስ አቅም አለው iodide are often used as adjuvant therapy ነው to prepare patient with grave disease for surgery ከሆነ to acutely inhibit thyroid hormone release and acutely attend the euthyroid state in severely toxic patient with thyrotoxic patient with cardiac decompensation or to inhibit thyroid hormone release after radioactive therapy በኋላ ሊከሰት የሚችለውን የመቀነስ አቅም አለው ስለዚህ አዮዳይዶችን ምን እንጠቀመው እንደ አድጁቫንት ነው እንደ ረዳት እንደ አጋዥ አድርገን ነው potassium iodide is available as standard saturated solution or low gold solution containing 6.3 mg of iodide per drop ይላናል typical starting dose of potassium iodide 3 to 10 drop daily ነው in water or juice ውስጥ አድርገን ነው ልንጠቀም የምንችለው potassium iodide when used to prepare a patient for surgery ሲሆን ማለት ነው ፔሸንቱን ለምን ስናረግ ማለት ለሰርጀሪ ፕሪፐር ስናረግ በተለይ grave disease ካለባቸው ከነዛ ጋራ በጣም ትልቅ ኮንትሪቢዩሽን ከሚጫወቱ ውስጥ መድኃኒቶች ውስጥ አንደኛው potassium iodide ነው ማለት ነው it should be administered 7 to 14 days ነው pre-operatively ስለዚህ ቢያንስ ከ7 እስከ 14 10 ቀን ሊሆን ይችላል 14 ቀን ሊሆን ይችላል ወደ ኦፕሬሽን ከመላካችን በፊት ከመሄዱ በፊት ምን ሰጠው ነው ማን potassium iodide ማለት ነው then is adjuvant to radioactive iodide potassium iodide should not be used before rather than 3 to 7 days after radioactive to the radioactive iodide can concentrate in thyroid ይላል adverse effect include hypersensitivity ያለው iodide ውስጥ reaction skin rash drug fever rhinitis conjunctivitis salivary gland swelling iodism ብለን ምንጠራው metallic test አለ burning mouth and thorax sore teeth and the gum symptom of head cold and sometimes stomach upset and the diarrhea and the gynecomastia ይማምጣት አቅማቸው በጣም ይታወቃሉ iodide adrenergic blocker ብለን ምንጠራቸው ደግሞ እንደ adjuvant ምንጠቀማቸው beta blocker used to ameliorate thyrotoxic symptoms such as ለምሳሌ palpitation ካለ reduce ለማድረግ anxiety reduce ያደርግላን tremor heat intolerance they have no effect on peripheral thyrotoxicosis ስለዚህ ይሄ ስራው adrenergic blocker እና propranolol ብለን ምንጠራው ከታይሮይድ ጋራ ወይም ደግሞ ከታይሮቶክሲኮሲስ ጋራ ተያይዞ የሚመጡትን ሲምፕተሞችን ለመቀነስ ነው እንጂ ታይሮቶክሲኮሲስ ላይ ኢፌክት የለው and protein metabolism do not reduce total or prevent thyroidism propranolol እና ዶሎል partially block conversion of T4 or T3 በተወሰነ መንገድ እንትን ይላል ግን controversial ነው ይላሉ but this contribution to overall effect is small ነው beta blocker usually used as adjuvant therapy with antithyroid drug radioactive iodide or iodide when treating grave disease ስለዚህ ምን ጊዜ ነው ማለት ነው በተለይ grave disease ትሪት በመናረግበት ሰው ወይ ደግሞ toxic nodules ብለን ምንጠራው ነው የgrave disease in preparation for surgery or in thyroidectomy the only condition for which beta blocker are primary therapy for thyrotoxicosis are those associated with thyroiditis ብለን ምንጠራ በተለይ ከኢንፍላሜሽን ጋራ ተያይዞ ካለ በጣም drug of choiceአችን አማራጫችን the only condition for which beta blocker primary therapy thyrotoxicosis ሲኖርና thyroiditis በሚኖርበት ሰዓት በጣም ተመራጭ ይሆናል ነው የሚለው propranolol dose required to relieve adrenergic symptom vary ይላል but initial dose of 20 to 40 mg orally 4 times daily is effective for most patient heart rate ከ90 በላይ ላይ ከሆኑ ከ20 እስከ 40 ሚሊ ግራም መስጠታችን አሪፍ ነው younger or more severely toxic patient may require 240
or 480 milligram per day ያስፈልጋል beta blocker are contraindicated to compensate heart failure unless it is caused slowly by tachycardia ብቻ ካልሆነ high output other contraindication in sinus bradycardia ካለበት contraindicated ነው እንዲሁም ደግሞ heart failure ላይ decompensated heart failure ከሆነ contraindicated ነው concomitant therapy with monoamine oxidase inhibitor or tricyclic antidepressant in patient with spontaneous hypoglycemia ላለበትም ምክንያቱም especially hypoglycemia ላይ ማስክ የማድረግ አቅም አለው ተብሎ ከሚታሰቡት ውስጥ አንዱ ነው ማለት side effect include nausea አለው vomiting አለው anxiety አለው insomnia አለው lightheadedness አለው bradycardia hematologic disturbance አለው እንደገና ደግሞ sexual dysfunction በጣም በማምጣት የሚታወቀው አንዱ ይሄ ነው centrally acting sympatholytic example clonidine and calcium channel antagonist example deltiazem may useful for symptom control when contraindication beta blocker በሚሆንበት ሰዓት እና calcium channel blocker እና clonidinoችም as adjuvant እንጠቀማቸዋለን ማለት ለማን ለታይሮይድ ሆርሞን ጋራ ተያይዞ ለሚከሰቱ በሽታ ስፔሻሊ ሃይፐርታይሮይዲዝም አሊያም ደግሞ ታይሮቶክሲኮሲስ ብለን ምንጠራው radioactive iodine ብለን ምንጠራው ደግሞ iodine sodium iodide 131 is oral liquid that concentration in the thyroid and initially disrupt hormone synthesis by incorporating into thyroid hormone ስለዚህ iodine ወደዛ በመልቀቅ ራሱን የቻለ ጨረር አለው እነዛ ነገሮችን በመልቀቅ ወደ thyroid hormone እና ወደ thyroglobulin በመልቀቅ over a period of week follicles that have been taken up radioactive iodide ይወስዳል and surrounding the follicle develop evidence of cellular necrosis በመፍጠር and fibrosis of interstitial tissue ላይ ትልቅ contribution ይጫወታል radioactive iodide is the agent of choice for grave disease ስለዚህ radioactive iodide ለgrave disease በጣም ተመራጭ ይላል toxic autonomous nodule and toxic multinodular goiter pregnancy is absolutely contraindicated ነው ጨረር ነው ብያቸዋለሁ ስለዚህ ከጨረር ጋር ስለተያዘ ብዙ ጊዜ ይሄ የምንጠቀማቸው ኢቭን ወደ መጨረሻ ስቴት በሚደርስበት ሰዓት ነው ተብሎም ይገመታል ቦታም ይሰጣል ምክንያቱም ኢቭን እነዚህ በጣም ሴሎችን በማድረግ ነው ኔክሮሲስ እንዲፈጥሩ በማድረግ ነው አክሽኑ ራሱ ለየት ያለ እንዲሁም ደግሞ ግሬቭ ዲዚዝ ላይ ነው ሞር ኮንሰንትሬት የሚሆነው ቤታ ብሎከር primary adjuvant therapy for radioactive because they may given any time without compromising radioactive therapy ነው የሚለው patient with cardiac disease and elderly patient are often treated with thionamide ነው ስለዚህ ሰውየው cardiac disease ካለበት እንደገና ደግሞ elderly patient ከሆነ treated with thionamide prior to radioactive ablation ይላል because thyroid hormone level transiently increase after radioactive treatment due to relief of performant thyroid hormone antithyroid drugs are not routinely used after common radioactive iodine because their use is associated with higher incidence of post-treatment recurrence or persistent hyperthyroidism ስለሆነ ማለት ነው if iodine are administered they should be given 3 to 7 after radioactive iodine to prevent interference with uptake of radioactive iodine in the thyroid gland the goal of therapy is to destroy overreactive thyroid cell now goal of therapy is and single dose of 4,000 to 8,000 rad result in the euthyroidism state is 60% of patients at 6 months or sooner a second dose of radioactive should be given 6 months after the first radioactive iodine treatment if the patient remain hyperthyroidism ከሆነ ማለት ነው hypothyroidism ጋር ስንመጣ commonly occur months of 2 years after radioactive ላይ ከተወሰነ አመታት በኋላ ነው ይሄ ሊከሰት የሚችለው hypothyroidism ሊመጣ የሚችለው the acute short term side effect include mild high thyroidal tenderness እንዲከሰት ያደርጋል dysphagia ይኖራል long term follow up has not revealed increase of risk development of thyroid carcinoma ይኖራል leukemia or congenital defect treatment of thyroid storm ላይ ደግሞ ስንመጣ treatment of thyroid storm initiate the following therapeutic measure promptly አንደኛ suppression of thyroid hormone formation and secretion ሁለተኛ anti-adrenergic therapy
ሶስተኛ አድሚኒስትሬሽን ኦፍ ኮርቲኮስቴሮይድ ምክንያቱም ታይሮይዳይተስ ሊሆን ስለሚችል ትሪትመንት ኦፍ አሶሺየትድ ኮምፕሊኬሽን ኦፍ ኮኤግዚስቲንግ ፋክተርስ ዘ ሜይ ፕሪሲፒቴቲንግ ፋክተሮችን ሚኒማይዝ ማድረግ ድረግ ዶዜጅ ዩዝድ ኢን ማኔጅመንት ኦፍ ታይሮይድ ስቶርም ለምሳሌ ፕሮፓይልቲዮራሲል አለ ሜቲማዞል ሶዲየም አዮዳይድ ሉጎል ሶሉሽን ሳቹሬትድ ፖታሲየም ፕሮፕራኖል ዴክሳሜታዘን ፕሪዲንዞሎን ሚታይል ፕሪዲንዞሎን ሃይድሮኮርቲዞን እነዚህ ሁሉ እንግዲህ የሚሰጡ ነው ለምሳሌ ፒቲውን ብናነሳ ከ900 እስከ 1200 ሚሊ ግራም ፐር ዴይ ለማን ለታይሮይድ ስቶር ማለት ነው ስለዚህ 4 to 6 divided dose ነው ብሎ ያስቀመጠን አብዛኛው እንግዲህ ለምሳሌ እነዚህ ሉጎል ሶሉሽን ሳቹሬትድ ሶሉሽን እነዚህ ሶሉሽኖች አብዛኞቹ የሚሰጡት ከወተር ጋራ ወይም ደግሞ ከጁስ ጋር መሆኑን እንዳትረሱ ለማለት ፈልጋለሁ ከዛ iodide which rapidly blocks the release of preformed thyroid hormone ይላል should be administered after thionamide initiated to inhibit iodide utilization by overactive gland ስለዚህ መጀመሪያ ኦፕሽናችን የመጀመሪያ ምርጫችን ሊሆን የሚችሉት ቲዮናማይዶች ናቸው ቲዮናማይድ ከሌለው iodide ይያለን ከዛ በመቀጠል radioactive ብለን መንጠራቸው እንጠቀም ይሄን ስላቸው ግን እንደ አድቫንት የምንጠቀማቸው በተለይ እነዚህ ካልሲየም ቻናል ብሎከር ሊሆን ይችላል ወይም ደግሞ ሴንትራል አክቲንግ በእንትን አጎኒስት አልፋ አጎኒስት ወይ ሲምፓቶማይቲክ አጎኒስት ሊሆን ክሎኒዲን አለያም ደግሞ ቤታ ብሎከሮች ናቸው አንቲአድሬናሊክ ቴራፒ with a short acting agent is more or less preferred because it's used in patients with pulmonary disease or risk of cardiac failure because its effect can be rapidly reversed የማድረግ ስለዚህ ስሞሎል ኢፍ ለምሳሌ ሾርት ዱሬሽን ኦፍ አክሽን ከመሆኑ አይተነሳ ለእንደዛ አይነት ትሪትመንት ልንጠቀማት እንችላለን ኮርቲኮስቴሮይድ are generally recommended but there is no convincing evidence of adrenocortical insufficiency in thyroid storm ይላል their benefit may be attributed to the antipyretic action ይኖረዋል and the stabilization of blood pressure እንዲከስ እንትን እንዲያረው stabilized እንዲሆን ከሚያደርግለት ነው general supportive measurement including acetaminophen as antipyreticዎችን መጠቀም እንችላለን ግን ኮርቲኮስቴሮይዶችም እንደዚህ አይነት አክሽን እንዳላቸው እንትን ብለና አስፕሪንም መውሰድ እንችላለን anti-inflammatory drug may displace bound thyroid hormone እንዳይፈጠር ነው fluid and electrolyte replacement በጣም ወሳኝነት አለው sedative digoxin anti-arrhythmic insulin antibiotics should be given in indicated thyroid storm ብለን ምን ጠራው ነው ማለት evaluation of the therapeutic outcome ላይ ስንመጣ after therapy thionamide radioactive iodide or surgery for hyperthyroidism has been initiated evaluate patient monthly until they reach euthyroidism condition እስኪደርስ ድረስ በየጊዜው follow up ማድረግ አለብን especially thionamide እና radioactive agentዎችን በሚጠቀምበት ሰዓት ይለናል assess of clinical sign and continuing thyrotoxicosis or development of hypothyroidism እነዛንም ኮንሲደር እናደርጋለን ስለዚህ thyrotoxicosis ወይ hyperthyroidism ብቻ አይደለም ትሪት ማድረግ ያለብን ከዛ በኋላ ሊመጡ የሚችሉ ኮንሲኩዌንሶችን especially እና hypothyroidism የሚባሉትን ማወቅ አለብን after T4 replacement is initiated the goal is to maintain both free T4 na level and thyroid stimulating hormone concentration in the normal range once stable dose of T4 is identified monitor the patient every 6 to 12 months monitor ማድረግ አለብን እና እንግዲህ አጠቃላይ እንግዲህ ስለ ታይሮቶክሲኮሲስ የሚመስለው ይሄን ነው እችን እንግዲህ በደብ ረጋ ብላችሁ አንብባችሁ አጥረታችሁ ጥያቄዎችንም እንግዲህ እንሰራለን ቢያንስ የተወሰነ ስቴፕ እንሂድ ብዬ ነው ከስቴፕ በኋላ እንግዲህ ወደ ጥያቄዎቹ መስራት እንገባና እንደገና ወደ ቲዩቶሪያላችን እንመለስ ይመስለኛል ለጊዜው በዚህ እናበቃለን እንግዲህ ሰብስክራይብ ላይክ ሼር ማድረጋችሁን አትርሱ እስካሁን ድረስ ስለተከታተላችሁኝ አመሰግናለሁ ይቆየ